Kuv tsis tau hais tias yuav tso kuv haiv neeg tseg os, tab sis kuv hais ncaj ncaj na hais tias nws muaj ntau ntau yam es nyob rau hauv kuv lub neej uas kuv yeej tsis tau hais tias yuav muab qhia kuv tsev neeg es tau paub. Nws tsis yog hais tias kuv zais los yog kuv txaj muag qhia, nws tsuas yog hais tias kuv pom hais tias kuv txoj kev xav ces twb hloov lawm. Qhov no no mas nws tsis yog yam es kuv yuav npaj los mus muab hais rau peb sawv daws es hnub no. Tab sis hmo no ces kuv cov me nyuam lawv twb pw tsaug zog tag lawm, es kuv zaum ib leeg ib yam hais tias ntsiag to. Zoo li hais tias kuv lub siab ces yeej tsis nqig li os, es kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv los muab es kuv zaj neej neeg no es coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke es nyob rau hauv no. Kuv yog ib tug poj niam Hmoob es nyob rau teb chaws Amelikas no. Kev kawm ntawv xwb ces kuv kuj kawm ntawv tiav college lawm thiab, es kuv muaj txiv muaj me nyuam thiab muaj hauj lwm ua lawm. Saib sab nraud xwb ces kuv lub neej ces yeej zoo txhua yam lawm. Tab sis mas hauv kuv lub siab no ces zoo li hais tias pheej tseem muaj ib yam uas ua rau kuv es xav txog kuv txoj kev uas taug es yav dhau los, thiab kuj muaj qee zaus ces kuv xav txog uas cov neeg es thaum yau ntawd es peb tau sib nrog thiab peb muaj kev lom zem es ua ke.